Ciao a tutti ragazzi, oggi stiamo andando al Decathlon a Vicenza, in Veneto, Italia. Non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale, ok? Andiamo!